Marilah samo-samo kito ucapkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mangizinkan kito pado detik ini, menit kini ko, jam kini ko, masih Allah izinkan kito untuak bernafas. Nan tibo di siko ko lai manapai sarunah ko. Alhamdulillah. Tu nikmat Allah. Kemudian, salawat beriringkan salam kapado Al-Habib Al-Mustafa, Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang berlafazkan doa, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Summa yang ambo hormati dan yang ambo muliakan, Al-Mukarram Abuya basarto Umi, semoga beliau tercurah ilmu beliau ka dakek kito nan basamo. Amin. Batambah rezeki beliau. Amin. Diberikan umur yang panjang. Amin. Semoga diberi keselamatan dari dunia sampai ka kampuang akhirat kelak nanti. Amin. Kemudian yang ambo hormati para guru-guru dewan juri, yaitunyo alim ulama, imam khatib bila maulana, nan tahu halal dengan haram, sarato sah dengan batal, suluah bendang adaik limbago, suluah nan bapatang mati palito nan bapatang padam. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah, nan bacahayo sajak dari dunia, nan bendangnyo sampai ka kampuang akhirat kelak. Kemudian yang ambo hormati pemuda harapan bangsa dan agama, nan capek kaki, nan ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Aso tarantang duo nan sudah, hati suci mukonyo janiah. Nan baumpamo cincin di kalingkiang, panjapuik dagang nan jauah, panyonsong panggilan tibo, pambangkik batang tarandam, palawan onjak manusia di ateh dunia. Kemudian yang ambo hormati para kaum muslimin yang insya Allah dimuliakan Allah, dan umumnya yang ambo hormati kakak-kakak, kawan-kawan, kaum muslimin dan kaum muslimat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ado limo nikmat yang harus kito syukuri. Tapi dalam nan limo, hanyolah dapek ambo sampaikan babarapo nikmat, karano waktu yang mambatehi kito. Nan partamo, nikmat Allah yang Allah berikan kapado kito, yang patuik kito syukuri, yaitunyo maso sehat. Dan batanyo ambo kapado kaum muslimin muslimat, nan tibo kini ko lai sehat-sehat sadolahnyo? Alhamdulillah, ambo kurang sehat. Yang tibo ko penonton-penonton lai sehat, alhamdulillah, ambo kurang sehat. Baa makasuik nikmat kesehatan ko? Maso sehat antum, pergunakanlah sebelum tibo maso sakik. Kalau maso sehat ko baa contohnyo, sagalo nan masuak, iyo atau indak? Yo. Sagalo nan masuak. Laki-laki manyalero ka padusi, padusi manyalero ka laki-laki. Itu nikmat sehat. Diantaan gulai cubadak, masuak tu indak? Ha, digulai kambiang jantan, abih tu indak? Digulai kambiang batino, abih tu indak? Sagalo nan lalu je nyo. Tapi kalau kito caliak sabaliaknyo, yaitu lah tibo maso sakik. Samaso nikmat kesehatan indak bapagunoan, tibo maso sakik, salero patah. Laki-laki nak manyalero bana ka padusi. Padusi nak manyalero bana. Diantaan durian, diantaan rambutan, diantaan cubadak, diantaan kuini. Sia mapian? Keluarga. Awak ba tabujua di ateh kasua. Ah, yang kaduo, nikmat maso mudo. Kini lai mudo-mudo nan tibo sakolah. Lai, alhamdulillah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Maso mudo jan ditunggu dulu maso tuo. Samaso mudo kaki kuaik, bisa balari main futsal, yo tidak? Samaso mudo mato janiah pancaliak Al-Quran, yo tidak? Samaso mudo pandangaran kuaik, yo tidak? Tapi kalau lah tibo maso sakik, wallahu a'lam bissawab. Bah, kalau maso sakik, kalau maso tuo, di Gasuan, kaki lah manggigia. Ingin solat tahajud malam, awak sakik rematik, jadi indak? Indak. Indak. Ingin mancaliak kitab Al-Quran, mato lah kabua, samo itamnyo barih sasadulai, samo putiahnyo barih sasadulai. Bah, jadi indak? Indak. Nio mandanga pangajian, ceramah, talingo pakak. Ha, jadi atau indak? Indak. Ha, jadi, kesimpulannyo, kaum muslimin dan kaum muslimat, syukurilah nikmat yang Allah berikan ka dakek kito nan basamo. Kesimpulannyo, duo nikmat nan patuik kito syukuri. Nan partamo, maso sehat. Nan kaduo, maso mudo. Makasuik e, maso sehat jan ditunggu dulu maso sakik. Maso mudo jan ditunggu dulu maso tuo. Ah, jadi itulah nan dapek ambo sampaikan kapado hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kalau ado salah bagi ambo, kok ado kato-kato nan salah, ambo mohon minta maaf. Ndak ado manusia ni ndak basalah. Tah kok kilaf bagai, yo indak? Ah, jadi semoga ado manfaatnyo bagi kito nan basamo. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.